mbere y'ubwo bwami bw'abaromani, mbere y'ubwami bw'abagiriki, mbere y'ubwami bw'abanyamerika n'abashinwa n'abarusiya, mbere y'ubwami bwa Mede n'abaperesi, mbere y'ubwami bw'abanyamisiri, abayijibutiyani, hariho ubwami bwitwaga ubwami bwa Kemete, ubwami bw'abakemeti. Sibyo, icyo gihe bwari ubwami bugari, nibwo bwari bukwiye isi yose. Hari uduce rero ahitwa muri Senegal, icyo gihe hitwaga muri Sunugari, ahitwaga muri Zimbabwe hitwaga Zimbabwe, haje guhinduka nyuma hahita no muri Mapungu, ubwo icyo gihe hari habayemo imyigaragambyo. Ahitwa ahantu honyine hatahindutse ni ahantu bita mu Rwanda no mu Burundi, niho hantu hatahindutse, ahandi hose harahindutse. Bino bice bya za Kongo kumanuka kugeza n'epfo muri za Zimbabwe, n'ubundi gufata muri za Angola, higeze kwitwa za Rwanda, higeze kwitwa kwa mwene Mutapa, byabaye ibintu byinshi byagiye bihererekana. Icyo nkubwiye nicyo kitahindutse, u Rwanda u Burundi. Kubera iki? Ni ibintu mugiye gusobanukirwa. Hano ni ku nama z'abagafashe.